Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Eçé ekkán ziyán foto tuli diyí, yían social mediar foto. Te yían demagor mazé eén laga laiggé dé, yían ze banaiyé manúic íba gom gorí demagi manúic. Demagi manúic de manúic, manúic íba political fact buzé de manúic. Zibáye banaiyé eri. Morot fouk, maiya fouk, ze banaiyére tuillé social mediar mazé. Toi tuáñra to beggúne social media estemal gorór hísafe, use gorór hísafe, beci issá maincé to yían dekánor hotá. Toi kiyó kiyal goijjó, goijjó óibo, kiyó kiyal no goró. Yían aññí yar age yó bout bar dekkí. Añáttu demagor mazé yían no aiyé, yían aijja aiccé abar. Te baz jinis sugottún, sugot fore dehá za, kintu ín baf, eddur bafani no aiyé. Baz thaimor mazé yían bafani aiyé. Endilla ari. Te foto yían ene diyé de to mani endilla ekkán deite normal foto no lage, kintu eçé foto yíanor bútore political endilla fact goli táikke. Yíanor mazé diyé de ekkán óiye de mani só age ma fisé, arekkán óiye de ma age só fisé. Yar bade sual goijjé de ki, who is best political leader, yáto who is better political leader. Eçé bútore political leader gom honnúa, mani beci gom honnúa, best, better, beci gom. Te good political leader hoilé hoó, eçé gom leader honnúa. Te yían abar internetor mazé goliyóre arekkána saf goillám. Nizor demagot aiyé de yían arekkána saf goríbolla abar internetor mazé goliyóre sailám. Hoduggún leader asé, ítara age táke, koumoré fisé raké, community mani koum, koumoré fisé raké, ei leader age táke. Leadere hámica yían buzá de, koumolla ziín gorá forer ín aññí gorídde. Koumor bálailla, koumoré mani eén goríbolla, rasta deháibolla, cíkaibolla, zedín gorá forer ín aññí gorí zair, koumor ham óiye de añáre ki gorón, follow gorón, etteba gorón. Hoduggún leader asé de e type-or. Ín political science-or hotá hoóidde yá. Manúic zibáye, maiyafua ók, morotfua ók, zibáye ziníc yían banaiyé, manúic íbaye political science-or fact buzé. Ar hoduggún leader asé de koumoré muntu de. Nize kiyót táke, background-ot táke. Íba óilde main democracy. Koumoré fisé rakí, koumoré etteba goraddi, nize muntu táke, ziyán gorá fore yían aññí gorí, tuáñrar ham óiye de añáre follow gorón, etteba gorón. Endilla leader ókkol beci issá dictator leader. Zeéndilla niki communism, socialism, tar bade dictatorship, tarfore kingdom, endilla leader zuún asé, úne ki goré, ziyán gorí yían leader-e hoó de, leader-e yían buzá de hámica, ziyán gorír yían aññí gorír, tuáñrar ham óiye de añáre ki gorón, follow gorón, etteba gorón. Democracy leader óiye de uibá, koumoré muntu rakí, nize ki tákon, fisóttu tákon. Koumoré, koumor loiyóre ziyán gorá foribó yían biyasana goríyóre goríbo. Kiyá? Ekzone goríbo de yían mazé golot ói loitaré. Tóile beggún loi biyasana goríyóre, eçé hoto zonor biyasana sóiyi óit fare, biyasana goríyóre ekká ham goríbo, nize fisóttu táibo, background táibo. Añáttun cókti asé, buddí asé, bol asé, tuáñra zo, tuáñra goró, bifot afot ailé, musibot ailé, tuáñrare hefazot goróinna aññí así. Leader zibá agottún táibo, íbaye fisóttun follow gorédde, zodi kiyóre zodi baga hái fele, kiyóre zodi cíyal hái fele, kiyóre zodi aiyóre mani dhaháit ókkole mari de, kiyóre zodi terrorist aiyóre zodi mari de, íbar eddur care no táke yíanot. Íbaye hámica nizor position basaibólla kucíc goríbo. Uánor bodola loito zaile hono nizor positionor uore hono osubida óibo né. Positionor uore osubida óibo hán no laile zaiyóre bodola loibo, matibo, ar noile action loibo. Ar zaáde nizor positionolla osubida ór, tóile ki no óibo? Action no loibo ar. Eddur mazé ene hotá ikká adde ikká, dhene bane yomin yosar goríyore ki gorí de, haçi diyore maincóre buz di felaibo. zibá niki background or mazé táibo, íba protector leader, koumoré hefazot goróinna. Íte nizor zan zailé zaiboi de, zetún nizor zan asé, etún fán, baró ducmonottún nizor community re, nizor koumoré ki goríbolla, hefazot goríbolla kucíc goríbo. Lekin bas thaimor mazé muntu zon zorurot. Zodi koume zodi honó ekkán rasta zodi no dehédde óite gile, demage ham no gorér, en thaimor mazé leader ottún muntu zaiyóre rasta dahón nan zorurot. Lekin zorurot yián furonor fuáñre fuáñre abbar protecting position or mazé aizon nan ki zorurot. Etolla hoódde, who is best leader? Worker in front to direct way, worker behind to protect community. Hoódde zibá niki uggúa koumor muntu tákoinna leader ki íba bicí gom, náki koumor fisé táki background or mazé koumoré hefazot goróinna? Koumor muntu táibo de íba koumoré rasta daháibo, fot daháibo, honó ekkán mani ziníc endilla daháibo, ki gorá forer, ki gorá no forer, ki íba bicí gom, náki fisóttun táki, background or mazé tákiyóre koumoré hefazot goré bola musibotottún, ducmonottún, náki leader íba bicí gom? Yián nizor gán nize fáisala gorí fariyum, ehón zodi buzíle. The best leader can do both. The best leader can do both. Zibá niki best leader. Best leader zibá asé, zibá sobse bála, sobse gom leader, sobse dami leader, sobse kimoti leader zibá asé, íbaye ham duniyan gorí fare. Zetúnor mazé muntu zaiyóre koumoré fot dahá forer, etúnor mazé fot dahái fare. Zetúnor mazé fisóttun táiyore koumoré hefazot gorá forer, background hísafe koumoré hefazot gorí fare ducmonottún. Íba óiye de best leader. Position bodoli fare. Muntu zade thaimor mazé muntu zai fare, fisóttun aiyóre koumoré hefazot goré thaimor mazé fisóttun aiyóre hefazot gorí fare. Multi quality. Duniyanor ze quality asé, manúic íba óiye de, leader íba óiye de sobse beci best leader. Hotá gom gorí buijjó, iín añárar hotár mazé hoóidde kiyólla añáráttu beci zorurot. Añára leader no siniyóre no duk faiyum hoóidde, añáráttu leader nái, leader asé de úne añáráre beci hái fela, leader asé de úne añáráre dúka de, leader e añáráre eén goré, rong goré, iín hoóidde no ne. Añárar zimmadari yó asé. Añára leader sinir né náki no sinir? Añára leader siniyóre ki leaderore follow gorír, etteba gorír, náki ene sugóre bon gorí ana añdá hísafe mani etteba gorír? Hosúri añárar beci. Tóile best leader óiye de óiba, añáráttu basi zodi leader uggúa loito mone hoilé, eén leader lowa foribó, zibá muntu zaiyóre añáráre fot dahái fare de, rasta dahái fare de, honó ekkán mani ki gorá foribó de, biyasana yián di fare de, endilla leader, íba zorurotor mazé fisóttun aiyóre añáráre ducmonottún hefazot gorí faribó, hefazot gorí fara foribó íbattún. Rasta ó dahái fara foribó muntu zai, fisóttun aiyóre background hísafe añáráre ki gorí fara foribó, ducmonottún hefazot gorí fara foribó, multi quality duniyan táa foribó íbattún. Íba óiye de best leader. Endilla leader ze koume faiyé, duniyair mazé koum íba ducmonottún hefazot óiye, koum ó uor mikká torki ói giyói. Cúde dec no, koum, community. Bas decór mazé hoó dhoilla community táke. Ére hoduggún community, hoduggún koum gorib tái zagói, ar hoduggún koum uor mikká uçí zagói, dec ekkánor bútoror hotá hoóidde. Dec, koum zibá uor mikká torki ó, yíanor motolob óiye de koum íbattún eén leader asé, leader zune koum íbare rasta ó dahái fare, hefazot ó gorí fare ducmonottún. Koum zibá borbadi, tobahi, ítarattún endilla leader nái. Koumoré hefazot gorí fare de endilla leader nái, koumoré rasta dahái fare de endilla leader nái. Duniyan gorí fare de endilla leader nái deri. Tóile best leader hoó de óiba ze leaderottún quality duniyan asé. In darkness, he walk in front. Andáror mazé muntu zai. Zehón rasta andár gua raitta, hoduggún manúic 10 zon, 50 zon, 100 zon, 1000 zon, yían mani uggúa community, uggúa koumor leader. Decór mazé ki nái, siyasi halot, politically honó ki nái, bála honó halot nái. Íba óilde dark time. Hoó de endilla andár gua thaimor mazé, hóraf halotor mazé, zibáye koumor agottún tákiyóre koumoré rasta dahái fare, hoóñikka zaa foribó, keén gorá foribó, ki huá foribó, ki nohuá foribó. Honnót zaiyóre tíya foribó, honnót zaiyóre zira foribó, honnánti dágo foribó, honnót aiyóre zoma ówa foribó. Ze thaimor mazé ekkán elakar mazé zulúm sole, ekkán elakar mazé zulúm sítom sole, politically elaka yían é thaimor mazé dark age or mazé góli zagói. Mani añdár guar thaim íba. Eén thaimor mazé eén lidaror zorurot, zibáye koumoré ki gorí fare, direction gorí fare. Zan basáibolla, nizor izzot basáibolla, honnót zaa foribó, honnót táa foribó, keén gorá foribó, ki huá foribó, ki nohuá foribó, tarfore ducmonor lói deal keén gorí gorá foribó. Yían íbaye agottú agottú goríbo, koumoré ki goríbo, koumoré hoibó de tuáñra añár follow goró, endilla goillé hefazot táikkum añára. Yían position duniyanor idea de yían. Arekkán óiye de, in danger he guards from behind. Zehón hótara aigiyé goi, ducmone hámla gorí félar, yáto ducmone hámla goríbolla toiyar ói giyé goi, sámme muúntu aigiyé goi ducmon, yáto ducmone hámla gorér. Eén thaimor mazé ducmonor ki gorón? Hefazot gorón. Ducmonoré nizettún gaat bol asé, rot asé, de tarfore hoicca fuain átot loi, community bol ola manúic átot loi, sairó dhákattún gíri, mazottún komzur ókkolóre rakí, ducmonor loi mukabela gorí, ducmonottún ki gorón? Nizor koumoré hefazot gorón. Eén thaimor mazé manúic íba muúntu tái no faribó ar. Manúic íbattún fisé tákiyóre hefazot gorinna komiti uggúa banaiyóre ítararé ki diya foribó? Koumoré gírai féla foribó. Gíraiyóre komzur zun asé únoré mazé raká foribó. Íba politically óile ók, mani íba mani laráir maramarir haçahaçi óile ók, íba hagose holome kanune kaidaye óile ók. Íbar mazé lidaror ham óiye de ki? Lidaror ham óiye de buddí di manúic toiyar gorí, ín ezzone goré de ham no, ín team work. Manúic toiyar gorí, manúic únoré pozicone pozicone boá gorai di, tar baade koumoré ki gorón? Hefazot gorón. Arekkán óiye de in victory, zehón honó ekkán hamor mazé zitté, larái óile ók, zehón ekkán mamala moddima óile ók, zehón ekkán mani endilla kéladula óile ók, zehón ekkán zinícor mazé ducmonor loiyóre zitté, mukabelar mazé asé de íbar loiyóre ki goitté, sam muúntu asé de ducmon íbar loiyóre zitté, eén thaimor mazé he stand among the people, not above them. Óde eén thaimor mazé lidar zibá asé íba koumor uore zaiyóre no tíya. Aññí goijjí de, añálla bóliyóre mani tuáñra beggún kamiyab óiyo de. Eén thaimor mazé credit nize no lo. Aññí goijjí de, añálla óiye de, koume to tarif goríbo, íbar zoriya añára kamiyab óiyi de. Lekin íbaye ki no loibo, lidare nize credit no loibo. Ki hoibo? Íba koumor mazé zaiyóre tíyaibo mani, íbaye hotá hoibo de, aññí ezzone goijjí de no, añára beggúne mili zuliyóre goríyóre ki óiyi de, kamiyab óiyi de. Yían zehóno ham óibo. Eén thaimor mazé íba muúntu tíyai, koumor uore tíyaiyóre ki no goríbo, lidari no goríbo. Koumor mazé tíyaibo, koumor fúañti tíyaibo, borabor tíyaibo. Ki hoibo? Aññí ezzonor ham no, añára beggúnor kucíc, beggúne goríyóre ki óiyi de, añára zittí de, kamiyab óiyi de. Tóile íba óiye de main ek nomboror best lidar. Zibáttun quality duniyan asé. Thaimor uore koumor muúntu yó zaa foribó, koumoré rasta yó dahá foribó, buddí yó di fara foribó. Thaimor uore koumor fisóttun aiyóre bek goron hísafe koumoré hefazot gorí fara foribó ducmonottún. Ar zodi honó ekkán kamiyabi hásil óiye, honó ekkán mamalar mazé kamiyab óiye koum, íba nize credit no loibo. Ín añár zoriya óiye de, aññí goijjí de, eén no hoibo. Ki hoibo? Añára beggúne mili zuliyóre goijjí de, kamiyabi yíanor mazé, success yíanor mazé añára beggún fuainna ki? Fuainna, ekku fuainna. Borabor. Eén hoibo. Tóile ebar aiyér. Lidar uggúa koumor muúntu añçe, ar uggúa lidar koumor fisóttun bek goron hísafe, koumoré muúntu di, "Zo, tuáñra goró, aññí así," eén hoó. Hóde note, A weak leader only wants to be seen in front. Komzur lidar, komzur mani demagi komzur. Yián thík komzur mani átiyaror komzur no. Komzur mani zar plan komzur, zar strategic plan komzur, zar monsubabondi komzur, zar koucol komzur, zar buddí komzur. Gaat bol asé, átiyar asé, lidar ói giyé goi, lekin kucol nái. Lekin íbattú strategic planor mazé perfect no. Endilla gune ki goríbo? Hámica koumor age táibo. Tuáñralla ziín gorá foré aññí goríyum, aññí gorídde. Tuáñrar ham óiye dé cúde añár follow gorón, añár etteba gorón. Koumoré thaimor mazé íbaye ki goríbo? Tools hísafe, metal hísafe estemal goríbo koumoré. Tuáñrar ham óiye dé añáre etteba gorón, añáre modot gorón, thiañ foicáye modot goille goró, átiyar modot goille goró, hole bole modot goille goró. Tuáñralla ziyán gorá foré aññí gorí zaiyum. En hoiyóre muúntu táiye. Endilla manúic, íinoré hoóde ki? Komzur. Étolla hoóde a weak leader, komzur lidar. Zibá niki demagi komzur, zar plan komzur, endilla manúice hámica koumoré fisóttun rakíbo, komiunitiré fisóttun rakíbo, nize agottún táibo. Óre maa deháiye dé, sóore fisóttun rakí, nize agottún. Eçe fisóttun raké dé, eçe zodi bage hái fela, cíyale hái fela, moge hái feler, bormaiye hái feler, íbaye firi zaiyóre unor ki gorí no faribó? Basai loi no faribó. Giyói de íba giyói. Koumoré domki tomki diyóre, gorom torom deháiyóre buz dibó. Íin óiye dé, endilla lidar óiye dé dictator hoó, dictator. Dictator ítara, endilla lidar ókkole ducmonor loiyóre yó koucol, strategic planor mazé imperfect, perfect no. Endilla lidare zedin power átor mazé fa, nizor koumor uore zulum goré. Ducmonottún aró beci nizor koumor uore zulum goré endilla lidar ókkole. Aññí gorí dé yián sóiyi, tuáñra goródde yián golot. Tuáñrar ham óiye dé añáre follow gorón, etteba gorón. Tóile a complete leader knows, complete leader, ói best leader zibá hoilam, hoóde íbaye yián zane dé when to lead ahead. Hotónor mazé muúntu zaiyóre nizor koumoré ki gorá foribó? Rasta dahá foribó. Hoikká za foredde, ki gorá foredde yián. When to stand beside. Hotónor mazé dháhottún tíya forer. Muúntun, dháhottún, dendhá hoilé ók, bandhá hoilé ók, fisottún. Hotónor mazé koumor dháhottún tíya forer, yáni borabor tíya forer. Dháhottún tíyon mani borabor tíyon. Hoiyé dé zitilé credit nize nolo. Koumor borabor tíyaiyóre ki hoó? Añára beggúne goijjí dé, beggúnor borabor eçé kamiyabi. Honó ezzonor hás no. En hoóde, étolla hoóde complete leader, best leader óiba, zibáye niki yián zane, hotónot koumor muúntu zaiyóre, muúntu tíyai koumoré rasta dahá foribó añdáijja zagar mazé, hóraf hálotor mazé, yián buzé, yián zane, yián buzé, hotónor mazé koumor borabor tíyaiyóre, nize yó koumor borabor hísafe hísab gorá foribó, beggúnoré fuainna credit diya foribó, yián buzé, and when to protect from behind. Hotónor mazé koumor fisottún zai background hísafe koumoré ducmonottún hefazot gorá foribó, protect gorá foribó. Ei tiniyan quality zar bútore táke, íba óiye dé best leader. Cúde hámica agottún, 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 agottún tákibo, koumoré fisé rakíbo, añár follow goró, añár etteba goró, añár follow goró, íba óiye dé komzur leader. Íba koumoré musibotottún basai no faribó. Ar íbaye hámica mani ekkán mani rasta daháibo de yián sóiyi óibar honó guarantee asé né? Insán hodinottú golot. Íbaye ziyán goríbo yián sóiyi óile to koume etteba goille thík asé. Íbaye goijjé de yián zodi golot ói zagói, íba ekzonor golotor zoriya fura koum ki ói zaibogói? Golotor mazé fori zaibogói. Etolla zibáye fisóttun tákibo, dháhottun tákibo, thaimor uore zorurot óile muúntu zaibo de. Dháhottun borabor tíyaibo, fisóttun tákibo, ítara ki goríbo? Koumoré, koumor loi biyasana goríbo. Honnán goillé gom óibo, honnán goillé gom nóoibo, éçe biyasanor mazé, ziyánor mazé bicí rai foré, yíanor mazé íba uddúa giya gorí mani loi, íbar gánor dá rai diyóre, add gorí, mani loi, uggúa mani protect goríbolla, íba ezzone ki beggúnore protect gorí faribó né? Uggúa komiti banaibó, hoicca fuain loibó, dhuáñr bol ola loibó, foicár bol ola loibó. Tar baade zeéñkkattu foicáttu hefazot goré, foicáttu hefazot goríbo koumoré. Zeéñkkattu bol diyóre hefazot gorá foré, bol diyóre hefazot goríbo koumoré. Íba óiye dé ki best leader. Te yián hoónor motolob óiye dé ki, leader siniyóre manon yián añárar zimma. Añára leader mani honnúare? Yáto nizor elakar óile, íte gadá óileyo, ítattu leaderi fonane kúzer, ítare support gorí boi táki. Yáto nizor egana óile, íte gadá óileyo, ítattu leaderi fonane kúzer, ítare support gorí boi táki. Yáto nizor koum, ze decór mazé dui tin dhoilla koum miliyóre táke, endilla bout dec nái né? Borma asé, Bangladec asé, India asé, zendilla, endilla dec zin asé, eri zinor mazé hoyek koum miliyóre táke ekkán decór bútore. Ere bútore fathafati beci ó. Koum nizor íba, nizor koumottú ziba leader óibo, íte zodi gadá óileyo, ítare support gorí zaibo goi, íba nizor koum de tolla. Arek koumottú zodi bála manúic uggúa zodi elomdar, bála manúic, quality ola, íte beggín gorí faribó de endilla uçíleyo, ítare support nogoré kiyá? Íte nizor koum no de tolla. Yián politically beci dhoóñr wrong, beci golot. Hámica yián sina foribó, ze koumor bútore awareness asé, ze koumor bútore jagroti asé, ítara hámica uán bafe. Quality ola political leader honnúa, íba nizor koum óileyo, gair koum óileyo. Ze leaderor zoriya koumor faida óibo, goribor faida óibo, nobuzé de ítarar faida óibo, komzuror faida óibo, íba. Ítar zoriya faida óibo de íba gair koum óileyo. Nizor koum óileyo, ze leaderor zoriya koumor faida no óibo, hámica nuksan óibo, ítattún strategic plan nai, political matter no buzé. Íba nizor zodi baf ó, bái ó, egana ó, nizor zodi guccí ó, hándan ó, íbar etteba no goríbo, ze koumor bútore awareness asé, zarar bútore idea asé, knowledge asé. Te añárar komzuri ki? Añára ki gorí? Te en thaimor mazé añárattún ki miss ói zagói? Uggúa manúic, ar uggúa manúic foicá asé. Ítattu fonna asé né yó no sar, hándani maincór fua né yó no sar, political matter buzé né yó no sar. Ítattu mani leaderi forane kúzer, ítar mani follow gora, ítare mani muntu diya cúru goijjé. Íte asu hasu gorí ere beggúnore musibotot felai ar din táki. Ar noóile side mari diyé. Añárar hálot óiye de endilla. Añára insánor quality re ki no gorí, justify no gorí. Añára hámica ki gorí justify? Nizor koum ne, nizor gucthí ne, nizor elaka ne, nizor koumor bútoror leader ne, nizor gucthír leader ne, nizor elakar leader ne, nizor hándanor leader ne, nizor familyr leader ne, foicá ola leader ne. Añára hámica justify ín gorí. Insánor quality ki? Qualityr uore ki no gorí? Íbar hoó de merit. Íbar quality ki? Íbar merit ki? Meritor uore añára ki no gorí? Leader no basi. Ziyánor zoriya añárar hámica, añárar historyr mazé zeéñtte lóti añára dukkót forir, zeto bosór age lóti, tuáñra añáttun aró beci zano, hoóñtte lóti añárar hálot hóraf óiye de yían. Añárar hár ek leaderor zoriya añára fail óiye de kiyólla? Añára leader basi no zani de yíanolla. Añárar bútore awareness yían nái de etolla. Añárar bútore jagruti cetona yían nái de etolla. Añára hámica leader uibá baiccí, zibá añárar age tíyaiyóre leaderi goijjé, añárare íbare, añárare ki gorát diyé, íbare follow gorát diyé, etteba gorát diyé. Ek gucthír mazé 10-15 zon manúic asé, ún loiyóre uggúa leader. Ek hándanor mazé 100-200 manúic asé, ún loiyóre uggúa leader. Dui tin fara miliyóre manúic uggúa tíyaiyóre íba ekká leader. Fukkulor uggúa leader, fosíngkulor ar uggúa leader. Añára dukkót fori giyí de yíanottún. Te ei fothú yían zibáye mani giya goijjé, picture yían, íba beci demagi manúic, íba maiyafua ók, morotfua ók. Hone goijjé yían to hoói no fari, social media zinis to, inor hono atta batta nái. Tóile beci demagi political matter buzé de manúic. Allaye añára beggúnore buzí sinti nizor leader, nizor rahabar, nizor rahanoma basiyóre, nizor mani koumore zeddúr fare eddúr protect goríballa, hefazot goríballa, Allah beggúnore toufik ata gorouk. Amin. Assalamu alaikum.